kwrwi ni bagwi chwng sokpai manmani bagwi hambai, belai belai kheno hambai. Hwnkhe last o sana muchungo, o critical time o swk chukya somoyo bo help khaimani, obo kunu chikon kok ya, belaino kotor kok chini bagwi. Aboni bagwi, on behalf, chini kwnwini behalf twi khe nono belai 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 kheno hambai yapharo. Tei last o jodi kunu ani mom kunu kok sana muchung khe ba satung. Je samani, puilano khulumkha, joto nai tongnai takhuk bukhuk ani maphani soman, tei bubagrano bo. Je sama to ani chwraino sakha, ang tei tamo sanai. Ang sudu sana muchungo, government to rwliya, rwliya ba, tei tamoni saisinai ani chwrai bo sai thango ba. Tabuk sudu sana muchungo je chwngno help khainai bubagrano. Bubagrano belai belai no hambai, paiphlaiya hambai ma rwo. Rwsini risi rwbaiya chini bubagrano, bo tini chwngno bwtai hai khlainai, chwngno chubachu rwmani bagwi, abo bo Delhi to Agartala chwngno flight bai tubumani bagwi, aboni bagwino belai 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 no hambai. O jorao aswk somoi hamya o chwngno chubamani bagwi, tei tamo sanai, bubagrano paiphlaiya hambai yapharwi no ani kisisa kok samani no oro no bwthakha, jotono no hambai tei khulumkha.